ntuko ya royo ni akithira ri ntuko ya muthia ya maandamano ya Azimio ya yatumiritwe ndene ya Kenya mzima, lakini ndene ya kaunti ya Meru maandamano ya ntuko ya rwari ya remete witana mbere ntere mwanya irio che Nairobi ira ya kwiriri kwithira yayo ya manene ntubone buremete witana mbere na ikyo tuko oborwari to kuria maoni yaku ni yare kurura maandamano ya Azimio yara ya bangi ya ntuko Ithatu na ya kureka ntuko ya royo maoni yaku ni yare kurura ya maandamano ya Azimio aranera batukulu kura 40188 namba yetu ya SMS tu live kuri Facebook tu live kuri YouTube na nkethira nkithoma ntumiri cia kura tuwitana mbere na Nteto cietu cia Thaa Ithatu yani yo ringite biongo bia Nteto kiri Nteto cietu cia Thaa Ithatu. Kanisa ya Methodist kuthura Bishop Isaiah Ndeya kuyukia kanya ka muskabu munene urawithirite akirikia wathani bawe Joseph Ntombura. Maitha kwithugira ntura ya ntangiliwa ndini ya muthara na arende bethirite bakia ndethia na kuorwa mtu umwe na kuraria bangi. Dionga ya Rais Ruto ndene ya Meru na Isiolo kwithiria kithu kiliongo ke kuruma Raila na kumenendia maandamano yara ya bangi ni kiameu ya Azimio. Adhiati ba Azimio Mombasa kumenendia Gavana Brew no ntobo kurea kutongeria maandamano ndene ya kaunti eu. Anko watu ni kiri Nteto cia Weru Thaa Ithatu wuni betwa MUTEMBEI Edward munetwa mathithio ni CD Karwitha. Tukambiria Reverend Isaiah Ndeya niwe muskabu munene umweru wa kanisa ya Methodist. Ndeya uranende withirite ari muskabu munene muwatili wa kanisa ya athurito kuyukia kanya ka Reverend Joseph Ntombura urabeberwe nyuma ya nkuchenyo cia kaita kia kanisa eu. Reverend Ndeya uranende no kuma county ya Thaa River Norori muwatili wa mbere ndene ya kanisa eu withirite akithurwo na kura maneli ya 81 no shinda Catherine Mutua, Dr. Bundi Miriti na Bishop Harrison Mwiti baraba watite kura 35 25 na 24 muthiatano. Boniface Mongera katwambiria Nteto cietu cia Thaa Ithatu. Moroto jwa kithurano kia Methodist gia ntuko enarwa jo kumita kuma kiugo na kiu kula Isaya imwe kamaria 14 mwanka 20 karia kauga atiri njoni turikania turi amwe na ndigatorero moko muntu kwenarwa imwana jo thiri kwata jo delegates kana rongamiri barabaringire kura na komuthura Bishop Isaiah Ndeya ja bishop munene wa kanisa cha Methodist kwa miaka 5. Bishop Isaiah Ndeya becomes the presiding bishop-elect during the 58th Annual General Conference. Bishop Isaiah Ndeya athurwa na kura 281 kumakiri kura 367 aranda Daktari Catherine Mutua aire namba 2 na kura 35 Daktari Justice Bundi Miriti okuma sinodi Nkobo ona kura 26 Harrison Mwiti okuma sinodi 400 ona kura 24 na nyume kuthurwa Bishop Isaiah Ndeya na nenkerero mathaga jo tongeria na kumakanya ya kugwatira karia atire kuma mweri jwena. Na wewe ukumbuke ni miaka 5 usiongeze mwezi wala kuongeza mawiki useme tunafanya kazi fulani kwa sababu hatutaki fujo kutoka leo. Itha mbere ithurano bia mbere nabyo Bishop Justice Bundi okumoroterwa Nkobo no kire na karario thiomiro kuthoma kwa delegates kana rungamiri okurukira mitambo aria kwenda turatasi twandike marito jao tutwinenkanirwa kenda bathingatira muthia baba inge ibarakania Nteto cia Bundi. We need copies because we have seen minutes being doctored. You are now, the office is the custody of these names. I don't have them in soft copy. I don't have them in hard copy. We have seen this in this office. I've been here for the last 10 or so years. The standing order is silent whether you are provided with the list or not, and I can see that projection is quite clear. We are in the e-meeting and e-board meetings in this generation. Everyone knows that. We don't want the issues of the back days
to find us in this kind of a generation, Mr. Presiding Bishop. Kuthuro kwa Bishop Isende naku kiri kithurano kiki 58 igocokete giti ya Presiding Bishop Rotero wa Coast na aria kiambiririe na Bishop Ronani Mogongo aria kithirito kirotero Meru maita Nteto tumuthingatanio. Sisi tunashukuru kwa sababu watu wengi wameunga mkono uchaguzi huu, na kwa sababu ya kuunga mkono kule pia sisi tuna furaha, manake cheo hiki tulikuwa tunatamani kiwe karibu na kule kwetu, ili tuwe tunajua matunda haya ya mtu kuwa presiding bishop watu wanafaidi vipi, na je injili inaweza enezwa kama presiding bishop anatoka kwenu. Kinya barabara batuwe kabamo bachita Mount Kenya, bange bachita Coast Region, bange bachita whatever names they give themselves. Dina hakika abachokhanira bonde. Bishop Nde na ndinategeria methodo irigiro ni ngondu cia Ngai baba ingi bamutegerete cokirikania Methodist nkumire aurire na mugaruna withire uragutura kwithira kwina moni nkorani ntukwena arua moni jonthe ja ngwanene ja nkoro na mwarongina nande a Kristo baba iborite Bishop Marukire bona Joseph Ntombura ethira cokira na bamurekera na kinyawe abarekere. Ntombura atareka nkoluka ngetiera mbeya inya kuona what is going on in the church. So today I feel I'm back home. The church have stood and built both by leadership and practically. So I thank God in heaven. Thank you so much, Lord. I'm back home. Tombura itomurekerete ginye nundu nya tomukamata itu tukanoga. We pengine atirona aja ya kureconcile ni antu. Na forgiveness yambairia na uwa wengwa. So nande for me we are forgiven. I have forgiven him. Though na tokorokirete kipindi giki omo na giki thoku people have cried. Lakini ntujo methori jate uraira na jonthi. Gatumurekereke na mwathani wa bomurekera. Kiwe Bishop Nde no gita kethro agitwa ntuka gucokia nkatho endikagite neka kana gongete na gwikira bunene mono arunga medical and exponde bara mukoroketie antu bakanche Methodist ashore amwankathewe iriture rungamene awe na tariki 20 mweri jo mogwanja Bishop Isende akomba kwethura thurwa ja Bishop Mogwanja kanisa chiche Methodist na nde kumiraja gwitana mbere kwa miaka 5 akethura karita gitiki gwewe nene ikwethura chokania ngondu cia Ngai ni nyankoroki gochirira na Ruteto ngiripotera Ntoshero TV kumaja kingina na kine kimshusha Nairobi mbita Boniface Mongera. Mtu mona kwiteno ungikura rubonene nyuma ya maitha kwithukira ntura ya Ntangilire riwandini ya Muthara na kinya witana ng'ombe Kathumba mbithukiro yiyite ntuko inkai nyuma ya mbithukiro engi ntura eneu irera atire antu na kariba beno bwa bonene akiari MCA wa Nteri Uraili Murangiri ethirite nende akiwa makarika yani yengi te bonene na kure thirikari kuyukia itari rya mpui mukiri mithika na utwachio nkuluki. Ugua ibuitite na mbere utambandwa andatie Muthara tigania isi nyuma ya ntubaile kurathona mane andethie kuiwa kaitene ya kiumia kimwe. Kithirite bado kina kiumia kina kebande ne ya Muthara kana kire antu betu itwarathirwe muntu wetu etwa chuchi na antu ibaumbiro mureta chibitari ya Meru General na bado ya chibitari arathirwe maindi na achunwa mburi 90 kiumia kitathira Sunday itwarathirwe muntu ungi etawa Kathuri na Kathuri yakwa okuma Kongo na achunwa na mburi chiaita mburi 70 yakwa ile within kiumia kimwe nusu itochuni muntu nonge chibitari ena majera na mburi chiaita nkurukie mburi ya nara 60 na bite bionka intobira bietete kwina ntobi binge muno tuchunwa antu beto bakiurawa. MCO wondie Muthara Aurelio Murangiri na makireto karia Bwantere yakiwa kinyabundukira tieyania mwena NPR iberekeretwe ngwene inge noti ya kariba Rwando watine bonene. Imere yake kwe kuthuranwa muntu akua mwere ukayukwa tukathika unge akua mwere yukairwa tukathika lakini tutona kinya ntukwimwe muntu uranite kana antu baraba uranite kinyomwo wakinyithitwe koti. Inyoge ya gwithira ni utukailie ikinyithi nyomo tuona kwe ngwe kurutika twina bundukira twerirwe chikanenkanirwa cha KPR twina bunduki 20 itanenkanirwa mwankaru ari OCPD etu na DC etu ibarakishe process iwe kunenkanira bunduki kenda antu betu baumboka rweboya twina antu ba KPR baraba nenkeri bunduki mberabere ya bamuiba yukirwe beto karia barabarere kubwithwa
ire modogashe nontu bo insecurities ira chie kithakene so meaning bunduki ire ite tukaritie twenda kuromba antu barabe na mirwe kithakene na arabe tokaria barabara ibete bachoke kenda baumbo tukaria na kithira ni ukaria bo barabara era thirikari ne andike kana contractor ai no na andike antu baraba batiukaria antu barabara kenda ebwithwo kenda antu barana babombo tukaria Murangeri na rumbete kambira tia Kirwanda roite na askari kuyoru askari kenda batethairia mantone ya yaya umira na kamera itiachokere na kamera ikiochoka kwetu chiana kiana iku kamera county commissioner ure kamera tia kila barabara ya Modogase irie na IT barabara ya Modogase lakini tha IT tetie chiaitie chiria kwe oao untangelia na antu betu baraba kura baba baingi barura irwa ntangelia kongwa mau intorene so tukiagurugiria antu baba ritie lailo baba atura ku loma batura na nyamurire baitie ku so ndenda kuromba askari betu ibatukarie obura county commissioner ure kamera tia kila barabara ya Modogase operation nibu ithio chokilia kamera mukila yura yungi na tuina kambi ira chitwankanetie barabara newe Modogase kwanjiria kambi ya GSU ya Matabithi kuina kambi ire ara Kampela kambi uchionde kiotumika umenye kamera itiombo kila chionde chiatu kuina makubura county commissioner wire lakini yakakwe walegete ngwineke antu iba ukire barutengwira babati kuruta nkurukia wite kwene tumikia kurubanjuri nteke kwinyelie mulo moyo yo kariantu bao akiwa baina inyenene kuthiria mburano ii juri yetu ni twire kiri muno ite kwaria mantu a Rwanda ru antu betu baurawa ite kwaria na mantu angia maingi lakini kambu ibua ya sana no ntu boeta alira bayukirie echo kanero baita na baua bakakariantu ngwe njori kumochi no ntu tutwire ni ukariantu no karia mwirea wira wana bonde ibanjuri antu bonde ibanjuri so rira njori yari ya ikiri ite kwaria mantu era yo to affect kana era ya kuumiza antu betu tutayuka lakini thai batu tukaria siasa tukiara iremanto ya security kana insecurity njori ekari ekiara iremanto ya insecurity atongoria betu bonde kuma governor na MP twinde tukethera tukiara iremanto ya insecurity ira yutumiza itia ngwetike kinya president ya mukinyila na akaomba ututhikira na tukaomba kuona okaria bo kwana na njori netire wa wetirite ekia kwethera kwi muntu uraku ainde ne ya muthara yu urati ukaria antu betu urwethera ni askari urwethera imuntu awete obichie kithirikari njori ni chiburaita no yukirete inge obichira na kinya batu turi asiasa tukarwa manabo twingo obichira mwanka tuone antu barabe na kio na antu betu nduto totetu gwethera twina antu tukuriba tukarite ngoyo ikurio obichine lakini antu baiku ya kithakene nkiripotera Weru TV kuma Tiania mbita wa mukiri wa mithika Siasa cia maandamano ya Azimio ni watite mwankindi ungene Rais William Ruto ntere chiabore na isiolo muthenya urwari Rais Ruto amona atongeria bangi baraba ukari mucemano yo ntere chiaboro irorera nibathirite bakiriana na maandamano ya yara bwithikite ntere mwanya Kenya na kuangaratania biashara amono wendi bakiaria ndibameneretira Raila Odinga bakiwa nika kwenda huku thirikarine na murango yo nyuma. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tumeamua kama watu wa Kenya. Na mimi nataka nishukuru askari wetu wa polisi, wameweka amani katika taifa letu la Kenya, wamezuia wahuni na wakora na wahalifu wote kutokana na kuharibu mali ya watu, kuharibu maisha ya watu, kutuletea fujo, kwa sababu hawa hawana mpango yeyote. Ukiona mtu ati anaweka sufuria kwa kichwa ati hivyo ndio unga itapungua, si huyo ni mtu wako na akili kidogo sana? Ama namna gani jameni? Sijui kama tunaelewana. Tumekubaliana? Sasa watu warudie tumekubaliana? Tuko pamoja? Nyinyi ni watu wa maendeleo ama maandamano? Wale watu wa maendeleo nione kwa mkono, wale watu wa maendeleo. This is a time to bring to an end political blackmail in this country. For too long, that mzee wa maandamano ametumia fujo to blackmail the people of Kenya and find his way into leadership. We want to tell mzee maandamano, there is no shortcut to leadership. The only route is one, the ballot. Hakuna njia ingine. Na kwa hivyo rais ukae kidete, huyu mzee angoje 2027 haiko mbali sana, he can wait. Lakini kutoa fujo ati ndio ingizwe kwa serikali, rais wetu wa Kenya wanakataa. Endelea kulinda nchi yako bila kutatizika na mtu yeyote.
kwa sababu sisi tunajua Kenya yote iko nyuma yako, na watu wa kutoka Isiolo na pia watu wa kutoka Meru wamekushikilia kabisa. Azimio ni kama vampire. Vampire vile inatafutanga damu, Azimio inatafuta damu tu imwagike. Na tumesema hatutakubali damu ya Wakenya imwagike. Si ndio? Ni ukweli? Mheshimiwa Rais, sisi wa mtu wa Meru, kitendawili tulitegua samani na tukasema ni sufuri, na tukasema hakuna kitendawili katika Meru. Si ni kweli? Jana, leo na kesho na kuendelea hautawahi kusikia mambo ya kitendawili, na wale walikuwa wanajaribu kuona kama wana uwezo katika Meru wote wamenoa na wamejua kuwa wa Meru ni watu wa msimamo. We cannot do what our friends want us to do. That Kenya is going to be led, and elections and leaders are going to be decided not by the power of the ballot, but by the fierceness of violence. That cannot be a democratic nation, and we will not go in that direction. So tutashirikiana pamoja, na mimi nitakaa kidete kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele, kwa sababu mmenipatia kazi hiyo. Si ndio? Nipeleke hii vile inaenda mbele, ama mnataka tuongee na hii watu ya maandamano kutusumbua na kutuletea kisirani? Mnasema tuendelee mbele? Tuko pamoja? Kaunti ya Mombasa thiatiba kiama kia Azimio na Bonibona nditi muthuro iruria gavana wa kaunti wa Brew Nasri arabakuwa narete utongeria maandamano bakiaria thiatiba Raila Odinga barua gavana Nasri arete wita maandamano na wita nguine ingi untubura kuwa ne bamweterete mwakeni wa 2027 kaiteni okau na ku kaunti ya Meru maandamano yaone yaremete wita na mbere kinyanyuma ya mutongeri wa kiama ke PNU Peter Munya utumeire no chamba bonene ate akethire tongeria maandamano yau kaunti neu. Ore maandamano yara yatumiritwe ni Azimio yukumete ntugo yisheleru ari akariba mwa kaunti ya Mombasa ne bashumiretie na kumeneria gavana wa kaunti wa Brew Nasri bakiwa narete kwa tambaru maandamano yau. Mheshimiwa Abdulswamad kwanza is not doing anything to propagate the agenda, national agenda za Azimio. Na Azimio ndio imemweka hapo kwa ofisi. Asifikiri chagulo is not better than Shabal. Pili nataka kusema hivi, mimi mwenyewe nililala kwa ofisi. Kama uliniona ile nguo nilikuwa nimevaa, nilikuwa nimevaa chuzo, nilikuwa nimevaa Wednesday. Kwa sababu polisi walikuwa wamefunga Bangladesh, polisi wamefunga bridge pale ya Nyali na hii ya Kibarani. Wakifika unashukishwa, unaambiwa urudi kule umetoka. Then nikwambie wabunge watu wote pia wametudisappoint. We don't just do a press conference alafu unaenda unakaa chini. Aiteni okau ikundi kingi na kone kishumirete kuthetera gavana u bakiwa kinya gwethira atroneka maandamanone tegwa tambaru murengo wa Azimio. Gavana yuko na gavana akiwa hakuonekana mahali fulani ameshikana tu kwa shughuli zake, kwa sababu hata jana kulikuwa na maandamano lakini baba hakuonekana. Mulimuona baba jana? Hukumuona jana? Kwa hivyo alikuwa na maandamano na maandamano yanafanyika. Kwa hivyo na gavana naye pia hakuonekana lakini maandamano yalifanyika. Akariban kuluki bawite baeta na mbere kuandamana kumania na bite kwa ngarama ya otoro mwangarira thirikari ya bathikira. I would like to say this, that we are not going to accept. We are going to totally reject any element of dictatorship. We are not going to be subdued. We shall continue struggling for our right, whether he arrests all of us or not. I am sorry, I'm going to read my very brief statement on a piece of toilet paper, because we are going back to when we used to write our messages on a piece of toilet paper from our detention camp. Nkuluki nebo Raila Odinga na Rais Ruto ukarande na kwaraniria kenda Kenya yeta na mbere. We must agree that the economy of Kenya is haunting, and I plea to both our leaders, the leader of opposition, Right Honorable Raila Odinga, and the President of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. William Ruto, that it's our high time, it's your high time as leaders to put aside your political differences and care about our country, which is limping. And we as youth of Kenya are crying for hard economies. Hata mwingine anaisatafuta bibi lakini akose mahari.
Kwa hivyo sisi kama vijana tunaunga mkono maandamano ya kurudisha ama ya kurai serikali warudishe uchumi ya Kenya chini. Auno tukona kanya kambere kakunoka endo weta kuraya hinchogerete na Nteto nkuluki. Ureigwa nkume ya Kenya Airlift Program ni mubango jurajo gutetheria aritoba Kenya kuthomera digiri mwanya cia masters nthigurune Amerika. Kuigwatira kanya gaka no mwanka withiro uri na grade ya C+ gwitia kiri KCSE na second class honors kiri degree ya university. Ugochiandikithia riongera mutandao jotu jwa www.kenyaairliftprogram.com. Obisi chetu iri Royal Business Park 4th floor Njorinchake Street, Meru Town. Turingere thimo gukurukira 0703 509 493. The Kenya Airlift Program. Passion led us here. Yetu sako iri na nkuma enjaga kiri aritani aritingo gibonde bathirikari na kinya kambuni ira turi na MOU nabo ya gutigira bakugarura utoro bwaku gukurukira super mapato loan. Kuma enjaga ni ati utetwa garanta, utetwa shares na no uri ruru na miaka 8 na interest ya 1% reducing balance. Kuona utungata bwa super mapato loan kana bunge turiongera branch yetu irere akwe nagwe kana waranire natu gukurukira namba yetu ya thimu 07111038000 kana info@yetusako.co.ke kana www.yetusako.co.ke. Yetu Sako, your success, our pride. Jesu ne moshore wetu atwe bagira dena toaromba morungu wetu atekarega kwigwa Limo yaku nekumye murungu magita jonde ikira rwimbo Jesu ni mushore wakwa jasikiza tuni yaku inya star 811 star 401 hash. Twarega kwera murungu moba tuje tujambe. Nogocho aria umba kuona furniture cianje cha kienande na cha gutigia ukamaka bibi bionthe ukabiwa na Victory Furniture Shop turi Greenwood City Mall mugaruna Nkubu Stage na turi aja ni untubwaku turi na into kathumba byo kumanthe kurone ya Turkey, Brazil, Malaysia na China na magurija tekuinyeria mubuko jwaku turi na sofas, coffee tables, dining tables, bed and mattresses, duvets, carpets, wall units na bingi ya nkuruki turi na church podiums, decorative flowers, indoor na outdoor lightings mwanya na bionthe na discount ya 25%. Kugwata Nteto nkuruki riongera nduka yetu kuma Jumatatu mwanka njuma kwambiria thaa 3 cia rukiri mwanka 12 ciogoro kana uturingire thimu gukurukira 0748 578516. Victory Furniture Shop for original, quality, classy and affordable furniture. Sherekea nasi mwezi huu. Channel bomba, sinema na vipindi vya kusisimua. Burudani kamili kwa familia nzima. That's why I love this stuff. Sherekea nasi upate nafasi ya kushinda zawadi kila wiki kuanzia 55-inch TVs, fridge na pikipiki. Treat familia na ununue StarTimes decoder madukani kwetu na kwa wauzaji wetu nchi nzima. Lipia subscription yako upate nafasi ya kushinda zawadi kemkem kwenye draw za kila wiki. It's the best. Kutoka kwa familia yetu hadi yako. Asante kwa kutukaribisha nyumbani kwenyu. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Uboya no tubeta nambere kurumbera Nteto cia Weru thaa 3 twichokera atongere ne bore tuweka Weru ne mbeca ira bautumira kiri mirandi mwanya kenda kwiri utumiri bothu kubwa mbeca cia thirikari kere kaita kala kurura cia mirandi ya milioni 4 ndene ya skuru ya Kianjuki Ntere cia mara mubunge wa Ekuru kaunti ya Thaa Nithi Susan Mwindu na uriti kinyakari kwithira bakiure ciuri bikoni mbeca ikenda kwiria utumiri bothu kubwa mbeca cia thirikari. Martin Mwambi ena ripoti.
Atongoria baũrĩtue kwiga werũ-inĩ na kwanĩkaga mũgana ungwa wa mbeca ciongo ira batũmagĩra kĩrĩmĩra ndĩra bakũrũthĩra kari kenda mũkari wa wĩthĩre amenyaga mbeca iri gũtũmĩka kĩrĩmĩra ndĩra bakũrũthĩrwo matũrani. Mbeca ira tũnengera tũgwĩcia gaf, wegwĩcia CDF, wegwĩcia ngavana, wegwĩcia we muntu ayage kabwera na tikwitha ayetenera bwera kirasi keri kia milioni 4 muntu aka kirasi kuikia mbeca igana tisa sawa are mabarabara ntugura ete kurugura kaugania mbeca igana tisa sawa onto mbia tichi akitieto gato mona keletato wate mbogwetegiria muntu wanda yao kwa accountability abwera project ya mbeca igana mbia tichi ya muntu mbia tichi ya mu muntu are mabarabara ya kuma o wikeria ya mwanka kathwana kabwera project ino ni bilioni 3 asiakariona na kachechi yake akiamberia gwakwa kwa murandi wa chiringi milioni 4 wa gwakaira chibia chukuria primary akianjoke kerege chigombunge kia Maram mubunge Susan Ngogwa Mwindu aliuga wana mukari wa withiro maturaniare na kina gioto gya kumenya mbeca ciongwa iri gutumika kirimirandi miabwetegeria muntu koya boka mwinira akabweberia ya ukopo kathongo bokathi narete mbia chena botikome Corona muntu anenkera to ngirichi akube bute akugurira ng'ombe akathia gacho akigombe ache kariga kia ngiri 15 ya okono ntotaro kameria kairo okati mwarwa Mwindu na muntu te ngiri 45 mubuko ya okona koko thongo thago tikome muntu na ya kwere ng'ombe akunia mbeca igana ni irarere mekwaye njira ni ndite kugura kwere na kwe balance ya kweri ng'ombe akwigana ata atetheretie twana twĩrĩtwo twarĩ tũra twaumire cukuru nyumia kũgĩa nda na kũgĩa twana tũtakinyĩtie gũcoka cukuru mũbunge Mwindu aliuga agatetheria na barĩ bara baumĩre cukuru gatagatĩ nyumia kũgĩa nda batakinyĩtie na iba kwenda kũthirĩkĩria kĩthomo kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa uga na ndaugire kũrĩ babareaga ona gwe na miaka 30 we na ana baku na no kuga kianga inkono ndera bici ndakithoma mbona tha ino to waterereko nako wewe mugore nuga kuwaterana areko are taho keri njana muone areko ginwa kaita wata areko ukawata anakuja yake na wamanyere kunanga wa magorwe tisa sawa utia thomia lesoni no thomia lesoni wana wa thomo tietegia okay batikomba kae tawa kae batempomba kae boko ndani shukuru boko ndagaraka kathome Kĩripotera Weru TV kuma gĩcigo mbunge kia Maram mbĩtagwa Mateni Mogambi. Koti nene ya Chuka nĩteanĩrĩtie ambaremo biashara ũmwe wa mũkawa na Mbantere Chuka urokoromba koti ukurute tuare kwire mabisa ba kaunti ya Thaa nithi kumuingira biashara yawe bone nyuma ya thirikari ya kaunti watamo biashara barwa ya kurura ngwiye irenjire mwe ya kurwana nchobi ndene watho ndene ya kaunti Samura Gashima na utwachi onkuluki. Ire tariki 4 mweri ujo Aida Karimi Mugo aretire romba koti nene ya Chuka akiuragia koti yenu erute watho bwa kurigeria biashara yake ira iba ya Red Carpet Lodge ira irintere cha Kirege wadi ya Mugwe kumania na afisa bathirikari ya kaunti ya Thaa Nithi amwe na bondi ya wejani license cha kwendia nchobi batikaje kuthungira biashara yake na njirano iriku kana kumwikira mpeni we kana andiko bake kiri baenu ugu inyuma ya baenu kwerwe license kiri mubango wa thirikari ya kaunti wa kurwana wendia bwa nchobi ndege iwatho. In this case, the expert applicant is apprehensive that she faces imminent threats of unlawful harassment and possible closure of her ongoing business by the respondent, which business had previously been approved and licensed by the respondent. And attached to the application is a copy of the RICA license for the year 2022.
and photographs of the bar business. Keri itware yake mugambithania Lucy Gitari augite ati nyuma ya kuraithiria license irakarimi anenkanirite kotini aonete ati yabatiri kuruta wira kuma January ya mwanka muthiru mwanka Disemba ya mwanka woju na kogu etimutethia gupewa watho bwa kurigerwa ikoti. Nkuruki Gitari augite ati karimi atinenkerete koti okoje bukugana kuonania ati biashara yake iri na ukinyaniru bwa kunenkerwa license yengi. Indi na tejaniritie irombarire araba ino yongerekete kirichinge nkuruki ya magana mana iranju maina ya kiumia giki aene bacho baregerwo iromba watarire ikoti eno. The applicant has not availed evidence to this court to show that he has a prima facie case. As such, it is my view that the prayer for an injunction should not be granted at this stage. In conclusion, I find that the prayer for an interim order of injunction restraining the respondents as prayed under prayer number 2 of the summons is without merits. And I make an order that 1, the application is dismissed. Number 2, costs to the respondent. And that is all. Egambari konye kwerwe license kwa baino rekathi mbere tariki nya mweri wa 10. Nkiripotera Weru TV kuma gichigo bunge ya chuka egamba ng'ombe mbite wa Samuel Gaishma. Mwandiki munene wa kiama kia Rimo County ya Meru Caxton miungine endeketheti walolukukiri mathomo ya CBC akiwa ati kirasi KCD mwaka grade 6 negibati usenchiro dietwa na wetwa comprehensive school na grade 7 mwaka secondary school bagethetwa senior school miungine nkuluki endeketheti kuthiro kwina shiribira ritobaba kabwitha shegendo shindana na shukuru wingi miunge areti webukire mambura yo kungura ntuko ya kithomo shione kia Century mutugikare na Nteto nkuluki. Nikiri ntuko ya ukungwira kithomo wandine ya Bodhugusi Centro arama skuru jonde ja primary ja kudhurene kariene atongeria monya ba wandieje bagi siasa na bakithomo arido bakiras kabina na arimo na shiari bakwejete amwe bare na modho jora bakaririana ba kenda gukira kithomo wandine ije. We only need each of you to give us 3 more marks. Hello? In each subject. Are we together? Can we do that, candidates? The reason why I want that meeting na walimu ndio tuweze kujua ni watoto wangapi wamepoteza shule sababu ya kukosa karo. Tujue ni watoto 10. Hii shule ile ingine 3, ile ingine 4. Tuende tuongee na governor. Tumwambie wakati tunapeana basari, hebu tutoe kiwango kidogo hata 100,000 iende kwa watoto wako wapi? Hako hapa. Sio itakuwa namna mzuri. Tuweze watoto wote waweze kusoma, maendeleo ya masomo ionekane ya Bodhugusi Central Ward. Sitaketi niangalie masomo ikididimia ama ikirundi nyuma. Sababu I know the importance of education. Kirimu andiki wa kiama kia Nadaja Meru Caxton miuge odo ukariki udhurano negeke na ugite kithomo kia CBC ni bakwenda kuthithia mogaruruku muno kiri maritwa kenda kwithira guti na kirasi gikene na ukira kingi. That we shall not have JSS in the near future. Sent from ECD to grade 9, they will be called comprehensive schools. They are going to be called comprehensive schools. And then those other classes that are left are going to be called senior schools. Why? So that we don't have this problem of JSS, this kind of thing. Tuendelee namna hiyo. Koroki miunge na ugite kithomo na iki kia CBC ni bakwenda kwithira kuri na magero ja gushindana na arito bangi. Wengine wanasema mitihani inaishia hapa na hii darasa. But we don't want our students, we don't want our teachers to sleep. Kwa hivyo tumesema watafute njia ya kufanya mtihani so that now we can have competitive exams. Kurukia tongeria bahari MC weturare Dangras Mutea ni baugite bageta na mbere kurwana na nchobi dege ni watho maturene kenda bageta na mbere gukiria kithomo. And nilisema I will support you fully ndio tuweze kupigana na hii pombe kabisa, watoto wetu waweze kusoma vizuri, sababu I have a lot of cases
naleta watoto wengi wenye wako na shinda ya karo. Kwa nini? Baba yao alienda pombe, hataki kufanya kazi, aletee mzazi mwalimu pesa. Hatuwezi taka kusikia mtu ana brew changa around schooling ama any learning institutions, ndio? Na those efforts we expect that will collaborate with the residents, the head teachers. Tutakuwa tunauliza, tukisikia tu kuna mtu ana brew illicit brews around schools, tunakuja mara moja, tunamshika, tunamweka ndani. Na muthiene MCA Muteana ugite watu kugwata mbaru maandamano jaja gwita na mbere jatongeretwe ni uteruregani na thirikari, akiuga murengo jwa thirikari na jujungi no jubati ukaranthi guru bakaraniria ni untu maandamano jane ja kwangaratane kithomo kuntu mwanya. Wale watu wanafanya maandamano huko wanazuia watoto wetu wasiweze kwenda shule. Tunaomba watu waweze kuketi, waelewane, waongee, wazungumze ndio waweze kupata suluhisho ya hii mashida iko kwa Kenya yetu. Makariene wandine ya Bodhugosi Centro gicigo mbunge kya Centro imenti nke report Nteto cia Weru. Reakwari etwa ni Mutugi Kare. Anto batikunira batano ni bekiri mpene kiri musako yokurania na ruiba nchobinde ni watho ntere cha Tharaka. Musako jura yo kubwithitu ni maabisa ba kaunti ya Tharaka nithi bwatanite na maabisa bo karia wiki kenda kurana nchobi na lita chia nchobi cithirite ciiturwa wala tukumenyetho ni mwandiki wetu Nteto Paul Wakabithi. Ikiri musako mukire ucwana na nchobi ndege igwatho ntere mwanya wa dini ya Marimati muthenya kwemthi ndarekani ndatabaro ndarekani nabu mwana otige ntokengi bai no wona ntikwe kwenda antu bara bonde bai motongi uma bai baba kombe bila bionda orio raura ndeko ni ogonga ina kona ni ogo murungu na kona buru bai mi bwanzo keje gento getako mbuchu bai tozini nyamba wakwa. Ingwataniro ya mbuto kuma kiri thirikari ya kaunti ya Tharaka nithi tongoretwe na administrator wa Tharaka South Bwana Ibrahim Mwenda amwe na mbuto ya maabitha maborisi kuma kiri gituo kia Ngwemwe Bwaiti Marimanti location tere cha Marimanti town na Muyoya twarikiria Gakibunga na tika turikitie no tukenderea nyamatha mautugu igoro itwari round Marimanti town no ntubwa irabu na wines and spirit ijo ciokurukia matha tunakwitana kebwireri athiete kwendia rengane o town waruta chiringi 20 ukabwirerwa gikombeni ukabwirerwa karatatini angitera twethira yithitwe kithakani nyakini. In fact muntu akayenya na ndawa nekira sumu akayagekira kwa kathiria ntu ugekira ntu Nteto ni tare ire barabangi ukethira nchuguni baithite bedroom nyomba yani kuntu kumwe nginya kwethira nya gutena hygiene mbega so lakini kunthe kwa kurabari ikutuka baruta arahaba kiaria baugite rwimbo rwabanjirite kuringira na nkoroki barabena mutugo yo kioro kia ukiririko igikurungura ethirwa ukoruketie matha inyopetwa license itugagutunya license eni tutikwariria turi gutunya license tukarevoke license yaku on the spot kenda uchwangu geyingi ya kuruta nontu matha mara maigitwe sheria irazima umathingatire uhakikisha ya kwamba wabora sheria kuwa ukwendia within kagita gaku especially anto ba wine and spirit ibo baguchugia we extend time kuma thaa chiri na nusu ukethera nyamto thaa na kwendia anto bonde baraba krutha illicit brew onto Nteto kugwata kairi overlita 500 iri kurutherwa Gakibunga na going forward katukuga nchobi ya illicit na inu ni second na third generation nithire na kiri barabangi bena irabu barugurite bateba nenkere license nebi bandu nonto bore gwito yetabu kainga tokabugwata na kiri anto baraba nenkere license na bakwiyera matha inyabio tokandiru nebi ashiri itukuganti bathingatire matha mara maigieto manchobi na nikenda citizens betu ukethira bari healthy. Sisi waturema division ya kitheria baraba twere kuga imatha igukere na nkuruki na gwaitha murinyani aguno bakaruta batigire gutire kintu teki kununka ntere ino. Tunaendelea na operation ya pombe with the help of the team ya sub county na askari wetu, na ya kwamba ni kuwa tunaambia ambaye wanapika pombe, wale wanauza kwa bar, waachane na hizi pombe, waende kwa kazi zingine, waende wakalime
hapa ni mahali ndengo inakuwa mzuri. Waende huko, wachane na kazi ya pombe, kwa sababu hii vita bado tutaendelea kupigana nayo. Kinyawo iga nyomba nkaya mbuge nyomba eno ni ereo na mbuge yake kayungukara wiyete so niyo na information intelligent niyo dera county officers bakambira chief tukwenda tuwatanira operation bantu yo yigitwe tukathinka bere nyomba eno iri konguni aka iri nyomba eno neno ni angania eno ingine angania neno ingine angania imusako gwancho bindike igwatho urawatinda ntere monya tia Tharaka musako rokuruthitwe imbuto kuma kirithirikara kaunti ya Tharaka Nithi amwe na maabitha kuma gituoni kia borisi kia Marimanti aratongoria baba ba kaunti kana aratongoria baba bombite kuga batitikana na guchwana na nchobi eno kiripotera Weru TV kuma thokoni ya Kibunga bitwa Paul Ogwakabithe. Aciari bantura Chiankungi na Muruthie na Embe Central ni bameneretie maabisa bo karia ntere bakiwone bo batumite nchobi chibangu ikongeleka bunene maturene. Aciari baba ruwa nchobi ni singite bunene na kuthukangia na bo muno baskuru. Nicholas Chabare na Nteto nkuluki. Muntu nako wato akawato kinesa busibu ata mtoro wati na nchobi ata kaninkanira mbecha urokere akaninkanira mbecha njirene twamonera woro korua nchobire twamono ntorene twareku ire nchobie korothira na ngobuleo na giku ikyo giutuma akari ibantura a Chiankungi wa mwena Maruthie na Embe Central baithira bana muthuro omonene bakierekithagiria muthuro ju kirimo chibo wa mwena anini ibao na kinyatongire bangi ibantura nonto bakira bakugo ibo bakurucha ungukumo bantu akorwana nchobi ire twikite kinyamara na kwenyangia ana abao na kumaruare itokwenda sibo weto sigilia mantu akithomo na kenda nsobithirwe maturene tumenya kuria boya no ntuothai imbi bathurero kethira na betu baketha ba maunone na bakere ya thina bau ni bomba baroyo tukwenda sibo atwengira ndene matura no bete okelesa munene wa mwira nsobi ne korua nturene akeya na mwisho renge ukona ate kunwa no ntukwibia erwe lakini manto yaya kona yashughulikirwa ni thirikari yenene anene beto bateya bae waongo ana beto bendelea kuthira nesobi birabire ta thina ndene ya thirikari ye ire yaongo sana nibuo ntonchobi etithira wetho isabusibo leria ageta kanenkero akarea mwekororo kurua akanga kage atura kurua akanga mwanka kathukia na bakalimi ko bakathuka kabisa akathukia mwere ana batwika amba bonde ogwende baina ntomakire minister wa mantomegio karia bonde ni to professor Kithure Kindiki urano awe monene wa machibo baba atina bajuchiria matagario kaya kwithira batirwa na nchobi walira bakuwa kinya anto obaraba nabo bakonenkera ana abani ningoya ya gutumira babatiri kinyabo kuthuchirwa matagaria kankwera Kindiki na anene baranenkerete watho asikare masabusibu masibo agikize anto wiwa babati kuthamwa ngwena bendelea na kuthukia family no nto baongo untoroka watu ayate mwana wa sukuru mauno mwana muto kinye miaka 18 itokoromba tothirirwe theneu kenda tore asiari nyatu twetheri tukolikia ngoko cieto mesie no nto mwana beto rira bakae kuma miraene bari kuma miraene muntu ana beto mauno bakawatu bakatutuije nyangoko cieto na mbori cieto tukethi tukuthangika musiari urendelea kuthomethia mwana na thina ukendelea usughulika na thina kenda mwana uyo okuwa atethuka lakini eitara mwisho no nto sobi yoyorete konto kuonde mwana na bangi nio eremi kila mali ewe ndo ateka mwana urona na akoreria rasta atekweleka no nto bansobi komantora Maruthie na Embe Central Betan class Chabare Mutongere wa nthiguru ya Kenya William Ruto na uretie nthiguru cia taro kia Afrika ucionoke kuma kombone bwa nthiguru cia Ruraya iria ciuba kubethia marandu na baita iri urubunene akiare muciino Nairobi ruare muthenya yo mucemanio 39 yo mwaka yo banki ya TDB Rais Ruto awete Afrika ni batere kudia ntaira cio tuma ikundi bio biongo bira bia baya ya mikobo The National Treasury and Economic Planning of the Republic of Kenya and the Economic Planning of the Republic of Kenya, and Honorable Cabinet Secretary Professor Juma. The program for today, we will hear first a statement. To have opened today by none other than His Excellency. At the International Monetary Fund,
European nations took 160 billion of the 2021 issue of special drawing rights, compared to African countries' cumulative amount of 34 billion. I'm very happy that today we will be sharing some shares from TDB, and we will be in a good place, different from the situation I'm describing here. An institutional blueprint which administers development financing this way must be changed urgently, and one made that is fit for purpose. The urgent need for socio-economic transformation must therefore translate into an even more urgent need to redesign the international financial institutions and also design and implement a wholly new global green bank to mobilize resources globally and administer them in a truly inclusive, representative, democratic, and equitable manner. Is that all we need to meet the fierce urgency of now? Hardly. Au no tukinya muthia yo Nteto cietu ngucokeria nkatho na tuboko thawatandite na uni kuma the 1:30 mwaka thaa-ini thaa 4 na ndagika 20. Unipita Mutembei Edward monetwa mathithio tukubura ore okarisindi Karwitha. Good night and God bless.